we are saying that we want to move away from that. Na abakegoro babere nigo babeire bakobekwa biara, na abande babere gochia bichuko maiga y'otoka gose gotoka nenyasore, eyio esaine chilingi emilioni eyemo neguta isano ase ensemo ya Kuresoi South eyio egotoka ase ekaunti ya Nakuru. Babere abwo bachia bichuko nigo bataa maiga y'egari yabo emogetie enyasore konyara gekogwa na goturungana mara ange abwo ase abanyanyimbo korwa ase ensemo eyio ya Kuresoi babakwabeka babere abwo Ase babatangete ase egeteseni ekemo ase ensemo eyio ya Nakuru, koreng'ana nomoteni bw'abanyanyimbo korwa ase ensemo ya Kuresoi South Jeremiah Lealiwala nigo atebire buna mbagenderete nobotuki konyara korigia babere abwo abwo baba bagotama korende abwo babekire ase ensemo eyio ase okobekwa biara nigo bagochia goikigwa ase ekegambero aande nase ogotoka nenyasore. Kukamata hawa haimaanishi ya kwamba tumemalizana na vita ya dhidi ya mihadarati. Tutaendelea kwa sababu inaonekana kama hii ni njia wamezoea. Wamezoea kupita hapa kwa sababu ndio mtu aje na bangi kiasi kupita Kiptagich, then ni mtu ambaye alikuwa anajua iko vichochoro ya kupita na wanajaribu kutafuta mianya ya kupenya penya, ama maybe walikuwa wanafikiria tumetoa roadblock, sasa wanaweza pita hapa. Tutaendelea na vita, hatutamalizia hapa kwa sababu hii bangi haiko inaenda mahali kidogo. Hii tumejaribu.